Imaynalla kasaykichik munasqa khuyamasi, waliyllachu cosa pacha. Kunandia noqanchik alimentakuspa kasun Diospaq qillqasqanmanta, kallpachakunapaq tukuy imata atipanapaq. Cuentay munaykichik imaynataqa Estados Unidospi 15 warmista chinkachispa karqanku millay runas. Paykunaqa ashkatataq sufrispa karqanku. Kasi chunka watasta mana nipita qawarqankuchu, nitaq intillapis yaykuqchu wasinku ukhuman. Pero paykuna kay 15 warmis kallpachakuspa karqanku, burlaspa chay millay runasta escapamurqanku. Policíataq apaspa karqa karcelman paykunata. Unay tiempomanta tarinakuspa kay warmisqa, mana lluyayninkumanta urquyatirqankuchu chay millay cosasta, imaynatachu sufrichisqankuta kay runas. Pero dia uqnin warmi nispa karqa, sinoqanchik ñawpaqman risun chayqa, sinoqanchik kawsasun kay pachapi kusikuywan chayqa, perdonana tiyan chay millay runasta nispa. Hinatataq perdonta paykuna qurqanku chay runasman. Mana facilchu karqa paykunapaq, pero perdonaspa karqanku. Kikinta Diosninchik tatapis niwanchik qillqasqanpi kunandia. Kicharispa kana, kay libro de Nahum, capítulo 1, versículo 13 niwanchik kayta. Kunanqa munaychakusqaykichikta chinkachisaq, watasqasuykichikta p'itisaq nispa. Noqanchik aycha runas kanchik, chayrayku mana facilta perdonanchikchu runa masinchikta. Pero perdonqa hamun Diosninchik tatamanta, p'itinapaq chantapis kacharinapaq tukuy chikni cadenasta. Chayta ruwana tiyan munasqa khuyamasi. Tal vez qan familiarniyki o warmi runa qan riqsisqayki pasasan kikinta, nitaq urquyatisanchu yuyayninmanta chaykunasta. Yanapaspa kayqanpis ñawirichispa Diospaq qillqasqanta. Porque pay munan kusi kawsayta kay pachapi kananchikta. Mark'ayta pachimuspa kaykichis sapuqniykichikman k'ayakama kachun.